Чайниковлэн «Беромем тулыс» суредэз вылӥ дунъямын вал тужгес вашкала Сотбис аукционын. Улытозяз суредась 3000 яркыт картинаосы мылкыдзэ кельтэм. Вӧё-буёлэн пейзажъёс, натюрмортъёс но тросгес портрет бордын тыршем. Ужъёсыз висъясько улонлэсь зэмлыксэ усьтыны быгатэменыз. Проявилась его сила, то, что от земли, да, его искренность, то, что он как бы ни в чём не врал, не было присуще, говорят, или быть, или казаться, только быть. И когда мы поступали, он так с лёгкостью делал такие наброски с одной линии, что не каждому дано, это уже вот свойство, как бы, таланта. Чайниковлэн ужъёсыз Россиысь адӟытонъёсын, кунгож сьӧрысь галереяосын вылӥ дунъет басьтыса интыямын, нош вордӥськем шаераз суредасьлэн ужъёсыз кылемын ӧвӧл. Вавож ёросысь шаертодонъя музейзылэн шыкысаз сизьым ужезлэн копиосыз но 11 репродукциосызлэн фотокопиез гинэ вань. Эшъёсыныз утем кагаз вылын ужъёсыз но эскизъёсыз табере Чайниковлы сӥзем адӟытонын тужгес но дуноосыз луо. Улон вакытаз асьме дорын, удмурт шаерын, со одӥг пол гинэ выставка, адӟытон радъям, и то асьме Кузебай Гердлы 100 ар тырмон ужрадъёс дыръя. Суредасьлэн вордскем дырысеныз 50 арес тырмонэзлы сӥзьыса, 2009-тӥ арын Италиын Григорий Чайниковлэн суредъёсыныз но улон сюресэз сярысь иворен чебер альбом-книгаез потӥз. Книгае пыртэм суредъёсыз пӧлы Чайниковлэн апаез но шедем. Кышномуртэз, кин солы позировать каре вал, со, видимо, висьыны кутскем али, ну, мар ке но луэм, что мон позировать кари. Вот единственный мон кылемын, одӥг картина солэн кылемын. И со картина солэн тӥни со али книгаез ке потӥз, Москва со книгазэ потӥз ке, дак отчы мон пыремын. Григорий Чайниковлэсь зэмос усточи луэмзэ пусйыны быгато огшоры учкисьёс но, устолык удысысь адямиос но. Соос ик тыршо асьме шаерын дано нимез калык дорозь вуттыны. Ас мылкыдзыя люкаськем адямиос адӟытонъёс радъяло. Кутскиз но валтэ та ужез Жанна Антипова Стас пиеныз. Туэ гинэ куинь выставка ортчытӥм. Соин калык мед тодоз, тани али Сьӧлталан ортчытӥм, тӥни вань фотографиосыз. Но отын, пе, мыно и мыно и мыно и учко и учко. Суредъёсыз ӧвӧл, но тани вань экран, экран пыр возьматӥськом. Адӟытонъёс азьланяз но радъяськозы. Та ужын юрттыны дась луэмзэс шараязы лулчеберетъя но йӧскалык политикая элькун министерствоос. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».